kergesti armu vares. Oi, jänes. Niin tore. Haillikkas. Niin armas. Jättää juttu vares. Mä olen hödätä karpakka ja kõõrit silmä. Mitä kõõrit silmä? Vaid lihtsalt veidi vildakil silmadega. Ah, või vildakil. Sihvakas. Suure silmne. Mitte jänes. Tõeline kotkas. Mu kallikene. Oi, rebane. Sa oled tõeline kaunitar. Ja ma teen isegi. Punakas pruun, koheva karvaga. No mitte just väga punakas pruun, aga koheva karvaga, aga siiski. Kiida mind edasi. Aga mina... Aga mina! Mis sa nutad? Näed, vares jättis mu maha. Armastas mõnda aega. Aga enam ei armasta. Mis moodi enam ei armasta? Meil metsas selliseid seadusi pole. Kord armastab siis jälle mitte. Sunnime ta jälle sind armastama. Kulla hunt, sunni tõesti. Mul on temata kurb. Vareseta. Armastuseta. Mis teil siin sünnib? Armastus. Aga mis siis jänesega oli? Mis oli? See on läinud. Ah, nii või? Jänes. Jänes. Sa vaata vaid seda hunti. Nii mehine, vapper, otsekohene. Ja seda ma olen. Kohe kui sind nägin. Kohe? Kohe. Muidugi kohe. Vägisi armastama ei pane. Mis teil siin lahti? Vares armastas meid, aga enam ei armasta. Mõlemat või? Mõlemat. Mis nüüd siis juhtus? Nüüd armastab ta hunti. Mis hea eest teda armastada? Küll vares põhjuse leiab. Ta on meil juba selline. Meil oli ilma selle armastusetagi hea elada. Vares tuleb metsast minema ajada. Las armastab kuskil mujal. Õige, ajame minema ja...
hunt. Sa oled vanadusest päris aru kaotanud või tema tab armastust. Ja kui tahangi, ei tohi või? Tohib, kuid ühiskond ei tohi kannatada. Karu, küll sa oled tark. Tark, suur. Ma pole ealeski nii suuri näinud. Ära tule mulle hambasse puhuma. Ma tean, et ajad tühja juttu. Mis sa nüüd, karu? Minuga juhtus see esmakordselt. Aga mis siis minuga oli? Ja meiega. Ka teiega oli kõik tõene. Ah, teid küll. Miks temaga nüüd siis niimoodi? Mis miks ja miks? Mis moodi miks? Ikka kõige selle eest. Hund sai näe eriti hea välja. Vanaks oled vist jäänud. Ega sina rebane parem ole. Vares poleks iial midagi sellist. Mitte iial. Millega ta teile ette jäi? Oleks võinud kõiki korda mööda armastada. Jätke, me saame ka ise hakkama. Näiteks võiks maa jänesesse armuda. Tule siia, kõõrd silm haaviku emand. Mitte kõõrd silm, vaid veidi vildakil silmadega. Mitte jänes, vaid tõeline kotkas. Oh, vares, vares. Ema, vaata. Nii tore, hallikas, nii armas. Filmi lõpp.